Omosacha ogoita omwana nyore na chinkundi bw'esekondari, bakomoboria ng'a abochorete amato, omwana one Onye mbamanyeti ng'a nabochorete ekero agosoma oo, ekero agosoma oo mbamanyeti nabochorete amato. Mbono are konyaticha Nigo amato. bagocha komoitera egari ime ng'a Ng'a abochorete amato nayaki obochorete. Mbari komosomi namato Mbari aye komorora gotanga. esukuru buna bamoakanete. Aba nabanto Uzuri babwate ki gosibwa. risiki abakiongea. Ekesi kiabo babwate gosibwa. Abasacha aba nakwegerera egento babwate ime batato ng'ai bakobaira gochia ng'ai bakobaira Abamura abegereire ng'a omwana tiga aitwe egari ime. Omwana agoiterwe egari. Yanyarekanire iga, abana baikire inse, omwalimu osukire ng'ake omwana oyo agochorete amato, kobwata omwana komosuna ng'a ndikwa ogochora amato na amagoso. Omwana oyo iga akarure esukuru gochia, ochire obekire chistandi chiria amato, nario omwalimu agocha kobora ng'a ti omwana oyo one ng'aki akabegete ebinto ebi iga amato. Omoiranirie egari ime, okomosuna okomoboria bono mogicha ki onye iga okoreta ase abana bande esukuru. Eyio ere eyio ere buya, buna inche omoibori, ndagokere ng'aki mbuya akomodiscipline omwana oyo iga kiagera nkong'ara gosareka bono mapema karomo karomo. Eki nakio intwe egento tokopongesa ng'aki omwalimu mbuya arenge. Lakini ekero okogamba ng'a omwalimu oyo tabasa kodiscipline omwana oyo, okwo nogosaria abana baito bachie gosareka mono kobua bono. Noro eshida, noro eshida, omanyete bono oria tokoreta omomosoria ng'a omwalimu arorokane omosacha ase abana, bamosomerera riria riaye, eki negento ekebe. Gento nkondanete omwaka ase esababu neri, esababu neri ng'a naki, abana aba barabare esukuru. Abana omanyete tokobaetera one by one, omwana omanyete nanyare okoraba okomotiga nka, buna kwamotiga nka osoire esabu obochoire. Monto process buna agochorwa amato taikobeka binto biria, agotiga, ogora ogacha. Bono buna bakorwa esukuru ogosangia abana abange nonya chikopia bakobeka. Naende gwasangia oyobwate ero ng'a okore egento kebekire. Enyaroka eye yachire iga yabekire ebinto biria ng'a bono nasokire korwa esukuru bono tiga nsomeke chiari chiane egento ki? Amato. Omwalimu ekero arorire, akomokosoa na amagoso, si makosa ata kidogo. Ase eng'encho ng'a omwana oyo nere omoeire, koa kodiscipline omwana oyo, nigo amodiscipline ase obwanchani. Yare gotoka na omwana omwalimu otatagete mwana tare komokora gento ki? Are komotiga ng'a rigia nonya ne chindeka na kobere.